Oi, jang lupa ba-like, ba-komen, ba-share, deng ba-subscribe ini channel Uti. Kabil, kenapa kuat banjir, eh? Itu karna pohon di hutan orang jaga tebang. Baru orang-orang Olo ini ja buang sampah sembarangan. Lia kasana jaga banjir pa torang. Oh, pantas pa torang pe rumah Olo banjir. Coba lia, hutan so gundul. Iye, musti ada batahan aer. Coba lia sana. Kalu jaga banjir sini, kasiang petani, orang bajual. Samua so tidak ada mo bausahakan. Mari torang jaga torang pe hutan, deng jangan jaga buang sampah sembarangan. Siap, Kak Abil. Mari torang jaga sama-sama. Mari jo torang pulang, mama so cari.